Dalam geutanyoe ureuëng nyang ka bermazhab dengan mazhab Syafi'i, ingin melakukan puasa, khususnya yang menyangkut dengan puasa fardu, apakah Ramadannya, apakah kafarahnya, apakah nazarnya, dia harus punya ketentuan lhée. Yang pertama adalah daripada lhée macam. Harus melakukan niat. Apabila melakukan niat, artinya han sah puasa meunyoe hana niat. Dalam Syafi'i pula yang dikategori diberi nama dengan niat, qasdu syai'in muqtarinin bi fi'lih. Itulah niat, qasdu syai'in muqtarinin bi fi'lihi. Rencana melakukan sesuatu pekerjaan yang rencana tersebut tidak boleh terdahulu daripada masuk dalam kerja dan hanjeuet adalah lambat daripada kerja. Jinoe taniet eunteuk keureuja hanjeuet, ka lheueh tatamong dalam keureuja meuseuminét barô taniet, itu juga hanjeuet. Sehingga dalam hal tersebut meunyoe nyang droe buet hana lom ngieng kepada kiri kanan dan darurah dengan tidak masyakkah, dengan hana masyakkah, kira-kira 5 minét teuk gohlom Allahu Akbar Isya, lôn seumayang Isya, jeuet keu niet han. Harus dia syarat di dalam takbir, sigoe muayanah peunan, sigoe jih ma'iyah dengan takbir. Sesudah abéh Allahu Akbar, baru meuteumé lam até kasad na'rat ain, jeuet han. Tetapi sambil mengucapkan Allahu Akbar, di teungoh-teungoh nyoe keuh harus na dia kasad na'rat dan ta'in. Adapun qasdu syai'in muqtarinin bi fi'lih. Lalu kalau memang demikian, labid adalah niet. Watée tabawa bak puasa pakri, harus juga demikian. Artinya pakri, pergantian malam dengan uroe, yaitu khuruj fajar. Seuharus jih nyang keuhinan peujatoh niet. Bak poh 5 10 minét pertukaran antara teubiet fajar dengan uroe. Harôh taleuem poh 5 10 minét lôn puasa singoh siuroe. Justru karena hal nyoe barang nyang masyakkah di ateueh manusia, maka neupeuidhin lé syarak untuk geutanyoe jeuet niet adalah hana meucéh bak inan, awai bacut teuk. Awai bacut teuk niet, pajan awai, asai sesudah jatuh di dalam posisi malam. Kalau demikian adalah niat puasa musti dan niet jih di malam. Hana musti taniet jih pergantian antara malam dengan fajar. Kalau wajéb niet dan wajéb tabyit, artinya niet wajéb, jatuh niet di malam wajéb. Kemudian adalah wajéb sigoe teuk jatuh niet kullal lailah, tiep malam. Malam pertama, malam kedua, malam 29, malam sampai ke 30. Tiep malam wajéb niet, wajéb niet, pajan taniet, asai mata uroe ka ilôb, fajar goh teubiet. Nyoe adalah ateueh nama kelonggaran. Andai kata hana geubri kelonggaran, harôh tajaga pajan teubiet fajar, lam minét nyan mandum taniet. Meunyoe nyoe memang hana geubri kelonggaran lé agama, rab bandum teuh han ék tajaga pajan beusah ibadat puasa, kan han ék tatakat taniet. Bék na keusimpulan nyang bahwa peundengaran nyang bahwa malam Jumaat nyoe na beurita hanjeuet niet meunyoe kon peutukaran fajar ngon malam, bukan itu bicara. Nyang droe buet nyoe meunan, teutapi kareuna nyoe masyakkah maka geuidhin lé syarak dalam geutanyoe. Jeuet niet hana meucéh inan hat, awai bacut teuk jeuet, asai bék lewat. Kalau demikian, sesudah buka puasa lheueh nawaitu shauma ghadin, lalu kemudian lôn puasa keuminan, alih Allahumma laka sumtu, laju puasa singoh niet, boleh. Sateuk boleh, enteuk boleh, ujong lom boleh, asai bék lingkeue teubiet fajar. Sesudah niat menjatuhkan, tidak niat tersebut terganggu dengan segala sesuatu yang lain. Niet lheueh buka puasa, niet buka puasa singoh, maka lheueh nyan ék bateue niet, han. Hal yang lain terjadi di lheueh nyan ék bateue niet, han. Sama dengan niat tersebut tetap utuh. Karenanya adalah yang pertama wajib niet dan yang kedua wajib peujatoh niet di malam. Hana musti tajatoh niet watée peutukaran adalah fajar dengan malam. Dan nyang keulhée adalah wajéb peujatoh niet tiep malam. Hana meumada malam phon lôn puasa singoh siuroe, buleuen Ramadhan nibak Allah peuwajéb thôn nyoe, malam 2, malam 3 dan malam seulanjut jih hana niet. Dalam geutanyoe Syafi'i, nyang sah uroe phon sagai puasa. Uroe lewat uroe phon kareuna meunyoe kareuna hana teuniet malam 2, malam 3, malam 4 dan malam tiep-tiep malam, dalam Syafi'i hana geuanggab lom ureuëng ka nyan ka niet. Ini nyang perlu. Sama dengan tasimpul, geutanyoe sebagai ureuëng Syafi'i adalah wajéb niet tiep malam dan wajéb niet hanjeuet pre meusimalam, dan hanjeuet di uroe, dan hanjeuet watée nyang kon malam. Lalu kemudian kalau memang demikian dalam ketentuan jih, sedangkan di luar daripada geutanyoe kon Syafi'i, na alasan-alasan nyang laén. Namun demikian di dalam ketentuan dan mazhab Syafi'i wajéb niet tiep malam. Tetapi sebahagian daripada ulama dan ashab Syafi'i sepatut jih geukheun yanbaghi lam ibarat kitab. Seulayaknya geutanyoe ureuëng Syafi'i geuniet malam peurtama 30 laju. Lôn puasa sibuleuen malam phon. Apabila malam phon taniet ban 30 malam, na teujadi adalah tuwoe lam teungoh-teungoh antara malam-malam na teujadi. Maka bila na tuwoe simalam atawa dua malam atawa beurikot jih leubeh dua malam lhée peuet limong, meunyoe bak malam peurtama na kira-kira tuwoe taniet, tapi malam phon niet sibuleuen, geudasarkan ateueh mazhab Malik jeuet niet, jeuet niet singoh. Andai kata malam peurtama hana taniet 30 uroe, bila tuwoe hana dasar jeuet niet lé ateueh Syafi'i. Hana dasar jeuet niet Teungku. Ka kheueh tuwoe sudahlah hana puasa. Tetapi tadasarkan ateueh mazhab Malik, bak malam peurtama taniet ban 30 malam. Alheuh nyan malam keu-12 tuwoe simalam, singoh beungoh barô tathée, sahur-sahur hana, sapeue hana. Tadasarkan pakri, lôn puasa uroe nyoe siuroe buleuen Ramadhan. Sah meunurot Syafi'i? Han sah. Jeuet meunurot Malik? Jeuet. Asai malam peurtama na niet ban sibuleuen. Kemudian adalah tadasarkan ateueh mazhab Hanafi, juga droeneuh nyan menyatakan jeuet niet tiep uroe bila tuwoe. Kalau demikian kesimpulan geutanyoe nyang na lam udeb dalam Syafi'i, tolong niet malam peurtama sibulan dan tiep malam ukeue jih taniet, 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 bila tuwoe sigoe-goe adalah tadasarkan ateueh niet sibuleuen ka na, lôn ateueh Malik dan hanjeuet kira-kira ittifaqiyah. Kareuna ka taniet malam phon sibuleuen, maka roh keudroe han Malik, han roh keudroe. Nyoe uroe nyoe lôn, lôn niet, lôn ateueh Maliki. Harus sebut, mengingat kembali. Karena tadasarkan atas Imam Malik itu boleh. Kenapa harus demikian, demikian hari itu? Memang lagée nyoe pengaturan, lagée nyoe ka geuatô lé ureuëng-ureuëng nyoe, karena nyoe adalah termasuk kira-kira huköm jih nyang hana jelas bagaimana dan pajan niet. Maka dengan karenanya lahirlah ijtihad. Ijtihad tersebut adalah para mujtahid nyang ka geuijtihad lagée nyan. Jamaah yang terhormat, apabila para mujtahid ka lagée nyoe dasar jih, lé geutanyoe dalam puasa pakri, tatakot-tatakot, ashab Syafi'i neukheun lagée nyang ka tabicara di permulaan, sebaiknya keu geutanyoe ureuëng Syafi'i, niet malam pertama sibuleuen, dan tiep malam, tiep malam, tiep malam, tiep malam harus taniet, bila cit tuwoe meusimalam untuk taniet singoh tiep uroe berdasarkan ateueh Malik ka na ruweueng, dengan catatan malam pertama harus niet sibuleuen. Apabila malam pertama hana taniet sibuleuen, sama dengan singoh tiep uroe han sah. Jamaah yang terhormat. Kemudian seiring dengan tersebut, apabila puasa tersebut ka geutanyoe lakukan demikian, wajib imsak itu ka sudah tamong di dalam puasa. Bunoe untuk tamong, oh ka na lam puasa. Bunoe untuk jeuet puasa, ka itamong lam puasa pakri, wajib imsak an kulli muftirin. Sesuatu yang terganggu yang bentuk na in, terhitung daripada teubiet fajar sampai ghurub, hanjeuet itamong dalam rongga terbuka. Idong bandua, keulinyueng bandua, mulot bansatu, dua sabilai ni dimiyueb bandua, Demikian pula dua sagoe mata, ureuëng boh ubat mata lam puasa, hanjeuet. Dan nyang terakhir lom adalah dua sadiain lam kitab geutuléh. Artinya, dua ujong susu bak ureuëng bi susu aneuk miet. Lubang jih pasti na halôh. Andai kata hana lubang jih, hana mungkin aneuk miet piep susu. Maka sama dengan mengendap treb that lam ie, geukhawatirkan itamong ie rot sabilaini. Mengendap treb that lam ie, meunyoe kemudian ureuëng nyang na lagée nyan leupah daripada dada nyoe, geutakot, geukhawatirkan akan itamong ie dalam sadiain. Oleh karena demikian, geutanyoe lam puasa, jangan lama mengendap dalam air, baik geutanyoe biasa, nyang kira-kira sabilaini dua jalan dari bawah, atau kadang-kadang tingkat nyang kon ureuëng biasa jeuet keu ureuëng umi, ureuëng inong, tingkat u ateueh dua boh sadiain, nyan harus hati-hati. Jemaah yang terhormat, apabila barang tersebut adalah yang bateue, adalah rongga yang terbuka. Adapun rongga yang bukan rongga terbuka, injeksi ataupun suntikan, disuntik dalam Ramadan, jeuet, dengan catatan bék suntik lam idong, dengan catatan bék suntik boh ubat mata, dengan catatan bék disuntik pasoe bak ureuëng geulinyueng. Tetapi suntik bak tangan biasa karena nyan adalah tidak punya lubang yang asli, maka hukum jih adalah gohlom bateue puasa. Jemaah yang terhormat. Kemudian syarat yang kedua, yang berikut jih teutamong lam puasa, syaratan jih bék na barang yang berhalangan. Meunyoe na yang berhalangan sama dengan jih nyang han itong puasa, puasa bateue. Kapan halangan kira-kira jih? Adakala halangan sebelum tamong fajar, sama dengan watée tamong fajar dalam halangan, hana sah. Adakala halangan bak ujong ilop mata uroe, siminét teuk geulai ilop teuka mata uroe halangan, puasa nyan teutap gugur. Gugur hana sah. Pakon? Karena dia di dalam posisi hana suci. Jemaah yang terhormat, dalam pandangan hukum, salah satu daripada syarat yang musti puasa, ureuëng jih suci. Artinya daripada barang yang hana sah puasa. Termasuk salah satu daripada hana sah puasa adalah dalam posisi hana suci daripada men. Kemudian adat yang berlaku dalam bab fiqah nangko, yaitu apabila sidroe manusia kondisi alam badan geuh tanggal yang tertentu, tanggai 1 lah teukeudi, atau tanggai 5 teukeudi, atau tanggal 7 meurot buleuen teukeudi, sesudah datang halangan, puasa tidak bisa. Pakon? Karena han itong puasa. Siuroe, dua uroe, lhée uroe, peuet uroe, limong uroe, nam uroe adat biasa. Kemudian kembali suci. Manoe, lalu singoh puasa. Gohlom troh 15 uroe, ulang balek nangko. Dari kon dari uroe putôh, gohlom troh 15 uroe dari uroe pertama. Taruhlah tanggai 1 teuka, 2, 3, 4, 5, 6, bersih. Uroe keutujoh tamong lam puasa. Lalu kemudian uroe nyang keu-11 teuka lam halangan. Terhitung dari satu uroe keu-11 teuka lam halangan. Teungoh-teungoh nyang na padub uroe meutuléh lam kitab, yaitu halangan bainat antara suci keu suci, haidun. Halangan antara di teungoh-teungoh asai geulai lingkeue antara 15, itu geukira adalah tidak terima puasa. Kalau demikian, baru nam uroe puasa, lheueh nyan uroe keutujoh teuka halang, nam tujoh baru jeuet puasa. Lapan, sikureueng, 10 suci. Uroe 11 troh lom halangan pakri. Sama dengan lapan sikureueng 13 uroe nyoe geuanggap puasa dalam masa kuteue. Inilah yang biasa teumpat meureuh. Karena sa, dua, lhée, peuet, limong, nam hana puasa. Tujoh, lapan, sikureueng, 10 puasa. 11, 12 teuka lom, ka keuh kira-kira lhée uroe dalam hitungan. Ban lhée uroe nyoe nangko. Terkecuali datang kali kedua lewat 15 uroe. Dari tanggai 1, lheueh nyan tanggai 7 teuka ka suci, tamong. Tanggai 16 baru troh sigoe teuk. Ha, nyoe laén. Jadi, jih 16 atra baru. Tetapi gohlom dilewati 15 uroe dari tanggal yang pertama, maka di teungoh-teungoh jih adalah nyoe dalam posisi adalah tidak suci. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat, di sinoe nyang biasa le meureuh dan di sinoe nyang biasa hana padum na hati-hati dan dalam necis dalam berubudiyah. Mudah-mudahan dengan jalan yang demikian, inilah memang keadaan dalam keadaan suci. Sesudah puasa yang demikian pakri, tinggai pakri, wajib qada, karena neupeugah lé baginda Nabi, yaitu melalui Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, "Kunna nu'maru biqada'is shaumi, wa la nu'maru biqada'is shalati. Kunna nu'maru biqada'is shaumi, wa la nu'maru biqada'is shalati." Aisyah radhiyallahu anha neupeugah, "Kamoe nyoe nyang memang keulompok ureuëng inong neupeurintah lé Rasulullah neuyue qada puasa nyang menyangkut dengan bab halangan. Dan Rasulullah tidak pernah memerintah kamoe daripada qada seumayang." Nyoe hadih nyoe kon hadih han jeuet qada seumayang, Teungku. Hadih nyoe bahai puasa, peugah lé Aisyah. Kamoe neuyue qada puasa lé Rasulullah dan kamoe nyoe hana neuyue qada seumayang. Bék deungon hadih nyoe geutanyoe agam pih tinggai seumayang hana qada. Kon ngon hadih nyan, meunyoe ngon hadih nyan, nyan antara dali ngon madalul hana cocok. Laén dali, laén madalul. Tetapi hadih tersebut letaknya bak ureuëng inong nyang halangan dalam musim puasa. Puasa payah qada, seumayang padub uroe pré, pré qada. Itulah kunna nu'maru biqada'is shaumi wa la nu'maru biqada'is shalati. Kan hadih tersebut yang bahwa puasa tidak diperintahkan untuk qada sama dengan seumayang. Meunyoe lagée nyoe, lôn kheun memang hadis itu bukan ke situ alamat. Jamaah yang terhormat, sesudah geutanyoe lakukan lagée nyan bentuk jih pakri padub uroe tinggai, maka puasa nyang tinggai na nyang wajéb puasa imsak. Ureuëng nyang dalam posisi keadaan normal, maka puasa bak ureuëng nyoe wajéb imsak. Ureuëng dalam posisi adalah dalam posisi ka leumah that-that, yaitu ureuëng nyang ka troh bak tingkat usia nyang ka lanjut, han ék lé puasa. Ureuëng nyoe wajéb puasa bil mud. Artinya, per 1 hari adalah siteungoh arée breueh. Per siuroe siteungoh arée breueh. Hana wajéb puasa deungon imsak bak ureuëng nyoe, tetapi wajéb puasa adalah deungon mud. Nyang keudua adalah di ureuëng nyoe puasa mantong keunong. Keumudian di ureuëng nyoe mud mantong keunong. Keumudian geutanyoe nyang puasa mantong, enteuk hana puasa, qada mantong keunong. Keumudian di ureuëng nyang keunong mud, ureuëng ka tuha that pakri hana payah qada, mud mantong payah bayeue. Dan nyang keulhée na nyang qada payah, mud breueh payah boh. Nyang peurtama payah puasa balek qada dan payah bi breueh apabila nyang peurtama ureuëng memberi ASI bayi, bri basi, bri aneuëk miet, bi susu keu bayi. Pakon hana neupuasa? Meunyoe tapuasa, kira-kira ASI hana, aneuëk miet disangsikan dalam kesehatan jih dan kemudian dalam memang kebutuhan aneuëk miet. Maka ibu nyang seulagi meu-ASI hana geupuasa. Pakon? Karena teuingat aneuëk miet hana ié susu. Ibu tersebut adalah payah qada dan payah boh fidyah. Padub uroe hana puasa seulama sibuleuen keu aneuëk miet, ban sibuleuen puasa, padub uroe sibuleuen puasa 29, 29 khan. Qada lagée thot dan adalah denda sikhan arée per 1 hari. Dan yang kedua adalah bukan karena demikian, tetapi apa juga karena adalah takhir qada. Ramadan thon ka likot tinggai, itamong Ramadan nyoe gohlom qada. Asai ka itamong 1 Ramadan tanggal uroe Senin ke depan tanggal 6, hana meuteumé qada thon ka likot. Padub uroe tinggai nyang ka likot, pokok lagée thot, teutap qada keunong, sedangkan denda teutap keunong jih sekali lingkeue siteungoh arée. Ka 5 thon hana qada-qada pakri, puasa teutap 5 uroe tinggai dan denda teutap 5 khan. 10 thon pakri, puasa 5 uroe, denda 10 khan. 20 thon ka hana qada pakri, puasa 5 uroe, denda 20 khan per 1 hari. Inilah yang kira-kira yang perlu diberikan penjelasan kepada geutanyoe, karena taanggap yang bahwa ureuëng puasa nam itu puasa ureuëng tuha. Padahai masa halangan ka na bak sidroe ureuëng. Qada jih jam hanan, jareueng qada, pakon? Karena geuanggap puasa Syawal itu puasa ureuëng tuha. Jadi hana puasa, hana puasa, hana puasa. Ban na usia watée 45 ka mulai puasa nam nyoe. Keupeue qada puasa? Yoh umu 15, yoh umu 7, beuna umu 12, yoh umu 10, umu 20 hana qada pakri. Tabileueng dari thon nyan sampoe nyoe hat hana qada ka na 20 thon. Padub thon nyang tinggai? Thon phon tinggai 20 thon. Puasa 6 uroe, qada 6 uroe, bi breueh 20 khan. Thon nyang keudua, qada 6 uroe, bi breueh 19 khan. Thôn nyang keulhèe kada na meuroe, bi breueh kira-kira jih ada 14 khan dan hakada. Sehingga meunyoe tajumlah kira-kira breueh takhir kada Ramadan, mungkin leubeh le dan leubeh brat. Karenanya dalam hal tersebut, asai memang Ramadan ka wajéb ateueh ureuëng nyan, persoalan kehalangan itu tetap hana akan tahindari karena nyan barang bawaan kudrat manusia, tetapi adalah wajéb qada selama gohlom dilingkeue Ramadan ke depan. Kemudian jemaah yang terhormat, inilah yang kira-kira puasa yang hak. Dan seiring dengan demikian juga Ramadan adalah neukheun lé Allah, "La'allakum tattaqun." Nyoe nyang kira-kira meunoe beuntuk puasa, puasa nyoe nyang jeuet keu muttaqin. Kemudian yang kedua, makna "La'allakum tattaqun" puasa nyan dalam ilmu tafsir mufassirin na tersirat tulisan nangko. Bak geupeugah analisa "La'allakum tattaqun", semoga manusia itu menjadi manusia yang muttaqin, geupeugah syarat "La'allakum tattaqun" lhèe boh syarat. Puasa tapeubuet, menjelang puasa selesai geutanyoe minah daripada ureuëng biasa, jeuet keu ureuëng muttaqin. Meunyoe ka jeuet keu ureuëng muttaqin, pakri, "Tilkal jannatul lati u'iddat lil muttaqin." Syurga neupeugah lé Tuhan, "Lôn keubah, lôn peugöt keu ureuëng muttaqin." Sama dengan jih, ureuëng taleueh puasa, syurga lôn keubah keu ureuëng nyan. Apabila ureuëng puasa nyoe ka jeuet keu muttaqin. Dalam tafsir, muttaqin punya lhèe boh syarat nyang menyangkut dengan "La'allakum tattaqun". Yang pertama dalam puasa adalah supaya menjadi "La'allakum tattaqun", itqa'u 'anil maharimi. Yang kedua, takhalli 'anir radzaili. Dan yang keulhèe, tahalli bil fadail. Kon hanya "La'allakum tattaqun", begitu Ramadan habéh, pasti geutanyoe igrob laju "La'allakum tattaqun". Punya aturan tersendiri. Yang pertama, aturan tersendiri adalah dalam Ramadan adalah "La'allakum tattaqun", itqa'u 'anil maharimi. Ubena buet hareuem lam puasa hana deupéh ngon geutanyoe nangko. Adakala hareuem qauli, adakala hareuem fi'li, adakala hareuem peulaén. Pokoknya buet hareuem lam puasa itqa'u 'anil maharim. Ubena buet nyang hareuem-hareuem lam puasa ka lheueh ék peusiblah pat laén, ubé lam puasa sibuleuen tolong peujiôh. Itqa sama dengan dia menjauhi daripada buet hareuem. Dan yang kedua adalah takhalli 'anir radzaili. Laén itqa'u, laén adalah takhalli, khala. Makna khala menyendiri, menyucikan diri, mengasingkan diri. Artinya pinah droe bak buet nyang hana yum. Rasail, ureuëng Aceh kheun buet reughée. Artinya buet nyang hana faedah, desya pih hana hinan, pahala pih tan. Itu rasail. Adat ureuëng Aceh, itamong Ramadan, peuudeb cabang nangko. Cabang keu peulalée puasa, rasail geukira. Na meu'en péng? Hana, meunyoe meu'en péng ka judi enteuk. Hana sapeue pih, nyang penting kira-kira bék taduek tok mantong ka tathée ka lheueh uroe beudôh seumayang. Enteuk buka lom leuteuk. Itu adalah barang yang terjadi masa ilée nangko. Artinya masa-masa yang ka lalu gohlom maju ngon meu'en cabang peulalée puasa. Até maju bacut ngon keuneuk bakri, meu'en batée jih cit nangko. Kon nyan lalu bakri, ngon meu'en game sidroe seupôt lah inan taduek bakri lam ruangan nyan. Jih cit nangko. Sama dengan itu rasail. Sama dengan takhalli 'anir rasail. Nyan nyang model-model nyan pinah aju nangko. Na hareuem? Hana. Na desya? Hana. Na pahala? Nyan pih hana. Nyoe barô muttaqin, meunyoe na atra nyan, gohlom la'allakum muttaqun. Sudah dua. Sesudah takhalli 'anir rasaili dan itqa'u 'anil maharimi, bukan dalam artian telah selesai. Nyoe ubena buet hareuem ka habéh gadôh, ubena buet sia-sia lam puasa hana peubuet, maka lôn la'allakum tattaqun. Barô urut nyang keulhèe, tahalli bil fadail. Sesudah bersih daripada sifat kekurangan, baik haram atau bahkan barang yang hana yum, yang hana faedah, dan barulah urut nyang keulhèe, tahalli bil fadail. Dia menghiasi, hala, menghiasi dengan fadail. Buet hareuem hana lé, buet nyang hana faedah hana lé, Lalu tolong taisikan deungon barang nyang fadail. Fadail, Teungku. Fadail kon buet wajéb, Teungku. Kon seumayang, kon zakeuet, kon puasa. Pacit fadail. Fadailil amal. Di antara fadailil amal pakri, seumayang berjamaah tetapkan dalam Ramadan. Fadailil amal. Yang kedua, baca Quran di dalam Ramadan. Fadailil amal. Dan nyang keulhèe adalah mengikuti tarawih, fadailil amal. Dan nyang keupeuet kira-kira hal-hal nyang laén nyang menyangkut dengan fadailil amal. Kemudian adalah fadailil amal, fadailil amal yang menyangkut dengan buet sunat dan termasuk fadailil amal yang menyangkut dengan buet wajéb. Kalau demikian di dalam Ramadan pakri, seumayang wajéb itu kon fadailil amal. Itu adalah pokok bagi utang. Seumayang sunat pih beuna. Kemudian adalah yang menyangkut dengan fadailil amal peue lom, Teungku, kon meucéh masalah nyan. Barokon hana meuteumé baca Quran, dalam Ramadan tolong baca Quran. Minimal adalah sigoe khatam dalam Ramadan. Kemudian nyan pih hana, barang-barang laén nyang menyangkut pakri, tolong juga talakukan sosial yang menyangkut dengan ibadat Ramadan. Kalau demikian, óh ka lheueh gleh, baru taikut sertakan dengan menghias, cét teuma. Maka lahirlah puasa la'allakum tattaqun yang menyangkut dengan sunat. Adapun fadailil amal yang menyangkut dengan wajéb di ujong Ramadan adalah keunong fitrah. Jemaah yang terhormat, fitrah merupakan salah satu daripada alat, secara lahé geutuléh lam kitab, alat penerbang nangko. Ibadat puasa nyang ka ilakukan lé manusia dan ka lheueh gleh, ka lheueh gleh, ka lheueh gleh, lalu barang tersebut Allah akan mengangkat melalui via malaikat, dikirim kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka fitrah itu adalah alat penerbang, pos kira-kira. Berbicara persoalan fitrah juga berbicara lagée persoalan dasar. Fitrah adalah merupakan salah saboh daripada aturan wajéb seumayang. Di dalam analisa aqimus salah wa atuz zakah. Dalam kalimat atuz zakata, adakala takalon teuk lahé mujtahid teuh-teuh jeuneh keunong zakeuet. Keunong zakeuet tumbuh-tumbuhan, makanan nyang jeuet keu makanan teutap. Keunong zakeuet adalah binatang, leumo, keubeue, kaméng, keubiri, unta. Keunong zakeuet adalah tumbuh-tumbuhan nyang menyangkut dengan padé, kurma, dan barang laén. Keunong zakeuet adalah méuh nyang menyangkut dengan peue laén. Keunong zakeuet adalah fitrah. Berbicara persoalan zakeuet fitrah adalah barang nyang wajéb, ini juga bervariasi, bervariasi. Dalam mazhab Syafi'i, fitrah adalah geujok qutun yuqtatu bih. Hanjeuet bri dalam mazhab Syafi'i meunyoe kon makanan breueh. Pakon keu jeuet breueh? Karena ureuëng Aceh hana nyang pajoh nyang kon breueh. Sama dengan dalam mazhab Syafi'i, keu fitrah teutap wajéb jok breueh. Dina wajéb jok breueh, ukuran geutuléh di dalam kitab geukheun saboh sa'. Lalu keumudian sa', mod, nyan bandum-bandum bahasa taneuk peupah hai tem paih teungku. Sa' sigantang, sa' sarai teungoh, mod dunoe-dunoe. Tapi teupeugahlah kepada takaran timbangan. Dalam ukuran timbangan nyang geukheun zakeuet fitrah wajéb untuk per satu jiwa adalah keunong jih padit, 2750-1. 2750 gram 0,1. 2750,1 gram. Sama dengan 2 kilo 7 on siteungoh breueh. Meunyoe ingin kalon, teungku kalon di dalam Fiqhul Islamiyah wa Adillatuh, dalam bab zakeuet fitrah. Jelas geupeugah gharama, gharama. Artinya, zakeuet fitrah dalam mazhab Syafi'i nyang phon breueh. Keumudian di na le breueh, ukuran jih 2 kilo 7 on siteungoh. Meunyoe 2 kilo 7 on siteungoh, meunyoe sarai siteungoh adalah 16 tamah 8, 2 kilo 4 on, han seb. Padit cit, peue sarai jeuet takheun, sarai teungoh jeuet takheun, adalah sigantang pih jeuet. Asai meunyoe ngon kilogram, 2 kilo 7 on siteungoh. Leubeh kureueng 10 mok lah kira-kira jih meunyoe ngon mok geutanyoe. Kon kira-kira jih 6 tamah 3 sikureueng. Keusimpulan, breueh nyang payah bri keu fitrah meunurot Syafi'i barô dianggap cukup, na 2 kilo 7 on siteungoh. Jeuet jok yum? Han. Sah bi péng? Han. Soe kheun han sah? Syafi'i. Keumudian pakri cit taboh yum hana pat minah? Minah. Minah daripada Syafi'i alih keu péng. Teutapi di luwa Syafi'i, Hanafi adalah wajéb fitrah. Droeneuh nyoe geupeugét kait, Teungku. Wajéb fitrah adalah min geutuléh, Teungku. Hanjeuet leubeh, min rutabin, min tamarin, min sya'irin, min zabibin. Peuet boh jeunèh nyang sah keu fitrah meunurot Hanafi. Meunyoe kon peuet boh jeunèh, hanjeuet bi. Nyang peurtama, rutab, boh keurma ka masak. Rutab, Teungku. Kalau ndak takalon lam Quran, rutab makna keurma ka masak. "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiyya." Begitu Sayyidah Maryam ingin melahirkan kepada Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam dalam keadaan yang sangat memerlukan makanan, neukheun lé Allah Taala, "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah." Maryam, nyan boh keurma nyang na bak binéh gata tatarek. Tapot boh keurma nyan. "Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlah." Droe teuh tatarek boh keurma. Urusan tarek gata, keumudian urusan lôn pakri. "Tusaqit alaiki rutaban janiyya." Droe keu tukang wéng boh keurma, lôn tukang peuputôh, kheun Allah Taala. Jadi sama dengan itulah rutab, makanan boh keurma nyang ka masak. Satu. Dan nyang keudua, tamar, kurma nyang memang ka jeuet keu sunti kurma, atra geutanyoe nyang na biasa di musim puasa, itu tamarun. Nyang keulhèe adalah sya'irun, hana bak geutanyoe sya'ir, ureueng kheun bala boh langla. Dan kemudian adalah zabib, juga daripada jenis makanan dan boh kayèe Arab. Dalam Hanafi nyang sah keu zakeuet fitrah peuet macam. Dan wajéb deungon nyan nyoe cit. Rutab, tamar, sya'ir, zabib. Jeuet jok peue laén, asai kon peuet macam nyoe han jeuet. Boh breueh bak Hanafi jeuet, han. Pakri cit ini peuet macam. Kalau ini peuet macam deungon nyan, ukuran takaran sa' sadup, juga sa' hana sadup. Sa' di dalam Syafi'i 2750,1. Dalam mazhab Hanafi adalah saboh sa' 3800, 3,8. 3800 graman, 3 kilo 8 on. 3 kilo 8 on, Teungku, nyang kon rutab, tamar, sya'ir, dan zabib. 3 kilo 8 on. 3 kilo 8 on keurma, 3 kilo 8 on tamar, 3 kilo 8 on zabib, 3 kilo 8 on kira-kira nyang menyangkut dengan sya'ir. Cok jok. Hana tajok nyan pakri, tajok yum, yum 3 kilo 8 on. Teuntèe seuneuk jok yum pakri, takira lé, karena dalam Hanafi kon yum pokok, pokok makanan cit. Tapi jialih. Bila hana taneuk jok makanan, jialih kepada memang harga. Tetapi harga nyoe harga yang pertama padit dasar, yang kedua harga peue, Teungku. Bèk na kira-kira pakri cit nyang ureueng bri keu Teungku laén hana geuteupeue, keu hana geuteupeue Teungku, teupeue mandum Teungku. Kalau demikian takali harga breueh padit sikilo, alèh nyan takali 2 kilo 7 on, tajok péng, jeuet han. Tacok breueh 2 kilo 7 on, tajok keu fitrah, zakeuet fitrah, jeuet, jeuet. Takheun lôn hana lôn dong rot Syafi'i, karena lôn minah-minah rot Hanafi teusaringan. Boleh, boleh. Tetapi taminah bak Hanafi bèk lé ngieng keu breueh Teungku. Bèk lé ngieng ukoran Hanafi, Syafi'i. Ngieng peue atra keunong, ngieng padit bak gobnyan. Payah tangieng peuet macam. Rutab, tamar, sya'ir, zabib. Kemudian meunyoe tangieng peuet macam harga, harga nyan juga. Meunyoe ngalih keupada yum, yum jih. Jinoe padit yum jih, alih takalon. Padit sikilo kurma, nyan nyang na barang bak geutanyoe. Sya'ir hana meukat pasai, hana dudoe yum. Zabib hana meukat hinoe, hana dudoe yum. Rutab boh kurma ka masak, tinggai ka pajoh teuk, hana meukat hinoe, hana dudoe yum. Tamar na i keudè nyan. Tatanyong padit sikilo. Sikilo jih saban lagèe breueh ideh Teungku, breueh toh. Bèk breueh kira-kira jih ramus dan bèk breueh kira-kira dari pajoh huek teuh. Bèk breueh nyan Teungku. Pakri cit sedang-sedang mantong meunurot makanan geutanyoe Teungku. Kurma nyang sederhana, adakala kurma nyang kira-kira ka meudhôi, adakala kurma ajwah kira-kira jih 150 rial sikilo, hampir sijuta sikilo, dan nyang keudua kurma nyang menyangkut dengan adalah kurma di teungoh-teungoh, sukari kheun Teungku. Kurma sukari kira-kira jih sikilo padit? 20 rial. Nyoe seudang that nangko. Han meuninggi, han ramus, han keurma. Keurma nyang kemé bak geutanyoe nyoe, di baju meukreuet-kreuet nangko. Keurma buangan nangko. Hanjeuet tolak ukur nangko. Mana hanjeuet tolak ukur adalah menurut kira-kira jih ukuran biasa nangko. Ukuran sederhana. Sama dengan sukari per 1 kilo 20 rial. Sirial 3800. 3700. Sama dengan sikilo 3700. Sama dengan rupiah, sirial 3700. 10 rial 37. 20 rial takali sama dengan di jih 54 kali 3,8 nangko. Padit nangko. Nyang beutajam matematik padit nangko. Sikilo 20 rial. Meunyoe 20 rial sama dengan sirial 3800. 10 rial 38.000. 20 rial sama dengan 76.000. Sikilo 76.000. 3 kilo, 3 kali 76 tamah koma 8, padit nangko. Bacut kureueng 300.000 nangko per satu orang. Tamé ti yum breuh 2 kilo teungoh nangko. 2 kilo teungoh cuma sagai yum nangko. Meunyoe 15.000 sikilo, hana, bahkan hana 15.000 sikilo yum breuh nangko. Padit cuma nangko. Tatanyong bak Syafi'i, "Ék jeuet keu fitrah lôn?" Han. Pakon hanjeuet? Ilôn hana lôn yue boh yum, lôn yue boh breuh. Hana lôn dong bak droe nangko, lôn dong bak Hanafi nangko. Tatanyong bak Hanafi, ka jeuet keu fitrah lôn? Dua goe hanjeuet ngui nangko. Nyang peurtama di gata kira-kira jih nyang taboh hana sép. Dan nyang keudua, yum nyang takira kon yum atra lôn, yum atra Syafi'i, lôn hana tueng kheun. Ho tamé nangko. Bék na alasan na goe nyang jeuet boh péng. Adak barangkasoe peugah hana ureuëng peugah hana jeuet boh péng. Tapi kon jalur jih. Meunyoe keuneuk jok péng, silakan jok ateueh Hanafi. Padit ukuran bak Hanafi, 3 kilo 8 on saboh sa'. Bék tacok 2 kilo 7 on. Bék tacok yum breuh, tapi coklah yum tamar. Meunyoe tacok yum tamar sikilo 20 rial, sama dengan kon 20.000 sikilo nangko. 20 kali 3700. Kira-kira sidroe ureuëng saboh sa' kira-kira leubeh breuh nangko. Saboh sa' hana troh, 170, 160 breuh göt nangko. Nyoe breuh nyoe 200 leubeh sidroe ureuëng nangko. Mamé dipike, meunyoe lagée nyoe, hai damé pih damé kon di meunyoe na 10 dalam rumoh nangko. Pakon jih galak that jok péng nangko. Man pakri cit adalah tolong turut. Meunyoe na inilah nyang kheun adalah teumasok taklid. Taklid ateueh salah saboh daripada syarat taklid, kira-kira payah taikuti aturan ureuëng nyang tataklid. Dan taklid ateueh mazhab Hanafi, boleh, boleh, jok péng. Tetapi yum adalah keu yum breuh dan kira-kira jih dan kira-kira nilai keu nilai breuh. Inilah yang menyangkut dengan teumpat meureuh bak geutanyoe nangko. Sehingga ibadat geutanyoe lam puasa sibuleuen peunoh telah sempurna, alat penerbangan puasa tabui fitrah hana lom cukup syarat. Ilôn ka lôn jok, kenapa kon? Nyak ringan, cok péng lam kantong pasoe. Kira-kira padit sidroe ureuëng nangko, 25.000 ka geudaksi sidroe ureuëng nangko. 25, 10, 250. Tapi sidroe geutanyoe ateueh Hanafi, 250 gohlom sép nangko. Meunyoe na 10 tu 2 juta teungoh nangko tatanyong, han tatem mé nangko. Meunyoe han tatem mé ka keuh bék tamé nyan, mé breuh. Inilah kira-kira letak kejadian yang menyangkut dengan yang pertama, nyoe termasuk salah saboh daripada bahan nyang jipeureulée lé makanan rohani. Apabila makanan rohani ka tabi lagée nyoe pakri, lagée pakaian jasmani ka taboh bajée ka tari, pakaian jasmani ka tabi ubat ka puléh, pakaian jasmani ka tasôk ka gét ureuëng. Apabila barang nyoe ka lheueh gét, maka lahé jroh kareuna jroh pakaian, lahé seuhat kareuna gét na ubat, lahé gleh kareuna ka gleh, lahé teumbon kareuna hana sakét. Tapi andai kata peunyakét-peunyakét nyan mantong meungendap deungon roh, maka meunyoe geungieng deungon kacamata roh, maka nampaklah roh geutanyoe hana lom seuhat, nampak roh geutanyoe gohlom gleh, dan nampak roh geutanyoe adalah gohlom padina indah kareuna hana tajok pakaian. Al-imanu uryan wa libasuhut taqwa wa zinatuhul haya. Roh manusia itu tetap hana padina na nilai apabila roh tersebut hana taisikan dengan taat yang sebenarnya. Dan kemudian taisikan pula dengan sifat rasa malée bila tatinggai buet taat dan rasa malée bila tapeubuet buet maksiat. Mudah-mudahan dengan penjelasan geutanyoe malam nyoe, kira-kira lôn tuan menyatakan yang bahwa lagée nyan cara awak keunong puasa, lagée nyan keunong cara jeuet zakeuet fitrah, dan bila na kira-kira hana peue-peue lôn tanggong masalah, ya silakan. Tetapi adalah dasar nyang tuléh lam kitab demikian. Hana dimungkiri nyang bahwa dalam mazhab laén jeuet boh yum, hana meusidroe pih ureuëng peugah kon. Teutap jeuet boh yum, tapi yum pakri, itulah yum droe geuh. Meunyoe kon meunan lagée lôn tuan ulang keumbali, tatanyong bak Syafi'i hana jeuet ngui kareuna kon nyang geuyue, tatanyong bak Hanafi hana jeuet ngui kareuna gohlom seb. Bandua alasan adalah tidak lumpang. Maka karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, menjelang Ramadan padi-padi uroe teuk, meunan beuntuk tatamong di dalam puasa, sehingga akhir Ramadan, la'allakum tattaqun, bak ujong pakri, uiddat lil muttaqin, itu syurga. Demikian harapan geutanyoe ngon Allah Taala. Akhirnya, marilah geutanyoe menyambut Ramadan dengan tabersih diri. Lôn tuan ngon teungku sebagai keluarga dan saudara nyang ka bertemu padi-padi na masa ka lalu, bék nalah terikat antara satu dengan lain hubungan dosa nyang ka likot. Semoga teungku deungon ulôn tuan pahkan lôn tuan yakin hana dosa. Kalau na di sana sini nyang menyangkut dengan kureueng gleh, maka marilah kiranya sama-sama tabri maaf. Lôn tuan peumaaf keu teungku meunyoe na, dan teungku lôn tuan mohon dengan hormat teungku maaf kesalahan lôn tuan. Akhirnya dengan mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.